Ami husi vendedores Merkadu Manleuana hakarak hato'o ami-nia votus parabéns ba GMN TV ne'ebé mak sei halo tinan iha dia 15 de junho agora. Nafatin lori Timor ba mundu. Ami-nia sujestaun maka espera GMN keta iha atu kobertura notísia ruma karik, keta haluha hakat liu mai Merkadu Manleuana atu ami vendedores sira hato'o ami-nia preokupasaun kona-ba ami-nia negósiu. Mak ne'e de'it, obrigadu. Parabéns dala ida tan ba GMN TV.